sur la porte des marchands. Sois béni, noir portail, qu'entrant nous saluâmes. Les coffres durs pesaient à l'échine des ânes. Nous apportions, pour les étaler dans les cours, ce qu'on taille la nuit, ce qu'on brode le jour, la pendeloque claire et l'étoffe tissée. Le plus vieux d'entre nous tenait un caducé. C'était le maître exact des trocs et des échanges, et la gourde bossue et les perles étranges se mêlaient dans nos mains poudreuses, et chacun, pourvoyeur de denrées ou marchand de parfums, vidait son étalage et gonflait sa sacoche. Car tout acheteur cède au geste qui l'accroche par un pan de la robe et le bout du manteau. Les plus petits grimpaient sur de grands escabeaux. Et le plus doucereux comme le plus retors, le soir, comptait et recomptait ses piles d'or. En partant, chacun, pour que l'ombre des haies, les détrousseurs d'argent qui guettent les monnaies, ne nous attendent point sur la route déserte. Ô porte, pour quand Dieu fasse nos pas alertes, chacun, sans regarder celui qui va le suivre, cloue à ton seuil de pierre une pièce de cuivre.